There is a shark in the pool. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Are there enough people? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? There is enough plastic in the sea. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. Mae 'na ddigon o blastig yn y môr. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Are there enough seagulls in town? Yes. Oes 'na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes 'na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes 'na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Is there a turkey in the freezer? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? There is an item of clothing on the floor. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. There aren't enough seagulls in town. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. There is no sugar in the house. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Are there oak trees around? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? There are 3 lions in the field. 1 red lion and 2 white lions. Mae 'na dri llew yn y cae, un llew coch a dau lew gwyn. Mae 'na dri llew yn y cae, un llew coch a dau lew gwyn. Mae 'na dri llew yn y cae, un llew coch a dau lew gwyn. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Is it a virus? No. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Who are they? Pwy dyn nhw? Pwy dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. It's great. Mae'n grêt. Mae'n grêt. Mae'n grêt. What is Brittany and where is Brittany? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? Be 'di Llydaw a lle mae Llydaw? There is an item of clothing on the floor. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. Mae 'na ddilledyn ar y llawr. The three trees are growing. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. Is there a turkey in the freezer? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? Oes 'na dwrci yn y rhewgell? There is no sugar in the house. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. Does 'na ddim siwgr yn y tŷ. It's a crocodile. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Are sharks fish? Pysgod ydy siarcod. Pysgod ydy siarcod. Pysgod ydy siarcod. There is a shark in the pool. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Mae 'na siarc yn y pwll. Are there enough people? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? Oes 'na ddigon o bobl? There aren't enough seagulls in town. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Does 'na ddim digon o wylanod yn y dre. Are there oak trees around? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. There are 3 lions in the field. 1 red lion and 2 white lions. Mae 'na dri llew yn y cae, un llew coch a dau lew gwyn. Mae 'na dri llew yn y cae, un llew coch a dau lew gwyn. Mae 'na dri llew yn y cae, un llew coch a dau lew gwyn.